amchaini lukurok boksil samung bo biani phaika boroni tongphaika kebo sia bo saisung oro nok tangai omai ke khairok ma singsa ke tongphaika bo thaithang kangke sabo bono nainai bini sabo tong abo asaijak kok sungmu aboni bagani tini phaiye bono nainani hinai ma phaika phari nailena nini bumung tamos hade Sukumar de Boroma boroni Sukumar de Boroma An jormo agini jormo ra sanai Chargoira Birbahu Sordar Para ha Besa batabu Bishop Tongka Bishukumar boro Tuisin Rayo nengke oro tamoni bagai ma tongkha neng tabuk bahai coli tong Takuro waya hin kaitumu nini boyos besok kena abole action e porong kara nge nang oro kiri ada tam kina tong sa bu jotono tong mayo watai no barok phaike nini nok uri nana yadi ba je prabhu tong yaba tabok nang sarkar ni thani okolo da sana mucho Borok phai ingko khai batam khai ba anang sa je bo tong oi ko ro tamoni thangya borok bai an gusti ro bo tong ora sabai gusti ara kono ব্যবসা করে angtam khai chai chong na ra Barkai ko barung manthogo barung manthogo tabok nang tangma yang pro kheta mong nai apro na apro mono biji je solisa tongnai solia khai nini nok huk da tong phayang kere ana hanok juk dong am phayung dong borok ke phaidi ro hunya da no nono ke bonai phene kere kau sak sa phaidi hiya ko ang tong yan ta puro ang ana ang phayung aga ana hanok juk haikeno bisi katham kawai tongja khabo onogo naine dinarok onok ni bomtei ngi tongja watei no bar phaibo bo o bini nok ni tolawo no sawo naidi bini thumani jaga thairo bini nok bisingni condition naine dibo mahai apono naye khayogo apni bagano phaidi kisa bono subalena koibo sorong kha oro tongmani 3 bosar nini ration card dok datong ration card dok asi danga pur bebang gutang mata abang parkai ayang ang salati sai re baca bobiang ni saba abono nayawe phagi bokrok sa tiprasa nei ya khlogai bono chubalayana omo thai hengke champongnagar amsayo khobjak ganthalang kamini train lama bokhongo nobo tongjao jenaina mo sunai bachubana mo sunai ni tongero anaro phaimano champongnagar sinai kamiti ke habai ganthalangni rail lama ganabo